What's up, mga katapa? Welcome para sa pinakabagong episode na hatid namin sa inyong lahat. Team Katapa Goes STS Parody! Tara na at magsaya kasama ang Team Katapa! Meron daw elemento sa ilog ng Minalungaw sa General Tinio sa Nueva Ecija na kumukursunada di umano sa mga lalaking may itsura. Wow! Nagtataasang limestone formations. Mayayabong na mga puno at kalmadong tubig. Ilan lamang ang mga ito sa mga dahilan kung bakit marami ang manghang-mangha sa ganda ng Minalungaw River sa General Tinio sa Nueva Ecija. Pero ang ganda ng ilog, di umano, nababalot din ng misteryo. Dahil ang ilog nangunguha raw ng mga lalaking pogi. Naihan ak dinhi na ginaukoy ini na lugar. Tinuod iton dida na tubig na may nangunguha. Kasagaran dida ginkukuha, mga gwapo. Kay ako ngani, nagbusag kuhaon dida. Pre, waray naman ni John Paul. Dali naman la ganina. Wala, pre, tuod nga ano may nangunguha ngani. Ito daw. Ayaw daw anay. Kay ano ubos kita nagdadlagan? Kay gwapo man la it kinukuha. Kay kinukuha ba ako kay bahin ka pa kukuhaon? Ikaw, kay nagpinaguhol ka pa pagkarida dinhi, kay di ka man kukuhaon. Ada waray-waray la swerte. Ano man? Pamalit kita ngadto, kun hin-o it kukuhaon ha aton. Sige, para isabtan kun hin-o it mga gwapo. Tara! Kay sige gad, para isabtan kun hin-o it aton gwapo. Kukuhaon ha aton. Manabot. Waray ka klaro. Pira la an im ginkuha. Tara, pamalit na kita. Hoy! Kuha ra gad niyo! Awikal kay nasingtak nanay, gwapo gihap ako! Hoy, mauli na la ako, waray man kamo klaro. Ano, di ko na niyo kukuhaon? Mauli na la lugod ako. Nabalitaan na ng magbabarkadang Louie, Carlo, Marlon at Noel ang tungkol sa ilog na di umano'y nangunguha ng pogi. Amon dinhi na lugar nagpipinanguha hin gwapo. Ay, oo, pagbantay kita kay para makakuha gihap kita hin gwapo. Oo, kay naubusan kita niya, kaya kailangan makakuha gihap kita. Ay, oo, sis. Ikaw an akon siyahan nga ginpili. Kay ha ira. Mga kaghiron nira. Ano man ako dinhi? Kinahanglan anay may-ada ka buhaton nga maupay, san-o ka makagawas nganhi. Gurunggo, sudlayan ko ini. Kailangan ko gihap hin pulbo. Ikaw an akon ikaduha nga ginpili. Kay ano ani man ini? Waray ka man iton pilia. Sir, kunay pag-inupod. Nagkakapapress man la kita, gwapo. Ambot, pag-inulian. Pag-inulian. Ayun na. Hoy, kay ano ani ka? Waray klaro. Inuli ako. Ayaw na nagtabalay. Waray klaro. Hoy, ako na la it iyo pilia, kay di man nira kukuha. Ay, diri ngahaw kami ha imo. Maigo na diri ka kukuhaon kay pangit ka. Diri kami ha imo kay maghulat na la kami hin iba. Uli na la ha iyo kay diri ka namon pipilion. Hala, adto na nangunguha. Hala, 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 tara. Bangin kita maunahan. Tara, kadtuon ta. Tara, kadtuon ta. Uy, ako dinhi. Ginaaragaw lugod to niyo, ako na la pilia. Ay, diri ngahaw ka imo. Ay, labi na kami nga diri kami ha iya. Labi na ako. Mas lalo na kami. Ay, awa daw. Panguli kita. Ah, waray pilia, pangit, ah, pangit, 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 ah, waray pilia, pangit, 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 pangit. Isa na namang masayang episode ang inhatid namin sa inyong lahat. At nawa'y napasaya namin kayo kasama ang aming kwento. Mega love shoutout, Johnny and Roger Vlogs. And mega love shoutout, Cathy Olson. And mega love shoutout kay Ruby Ann Aguilar ng Quezon City. Ayan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para maging updated kayo sa aming mga susunod na video. Ako si Joseph. John Lloyd. Lester. Ramil. Ison. Joshua. John Paul. Matthew. Luigi. Richard. Romnick. Kami ang Katapa! San-o ka makagawas ngani, kailangan anay may-ada ka maupay nga buhaton ha akon. Oh, sus, nagugurong man timbubo. Naihanak nag-iinukoy dinhi na lugar. Tinuod iton dida na tubig, may nangunguha hin mga di sugad ha, aw na to. Ginaaragaw lugod niyo kanina pag dinhi, dinhi lugod ak niyo, amo tig-. Ayaw. Waray problema. Kay ano? Pangaon, mga katapa. Kain, kain. Paksiw. Budo. Mega love shout out Johnny and Roger Vlogs. And mega love shout out Kathy Olson Vlog. Subscribe niyo po mga channel nila. Shoutout nga pala kay ano, Rubian Aguilar. Ayan, sa ano, Quezon City. Ayan, shoutout sa'yo. Shoutout kay Gold TV. Kay Jumper Sniper, shoutout. Leyteño Vloggers, mega love shoutout. Rafael Vlog. Maraming salamat sa lahat ng nanood sa aming Engkwentro sa Bundok, yung second episode. At yung pangalawang episode din, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagmamahal sa Team Katapa.